Япэмрэ непэмрэ. Пщынэ сеуэну зэзгъэщӏа ӏугидба. Къеуи, Нэкӏуа, еуа! Çorap zgora ilajmış. Zgora ilajsa o. Ya Mevla. Zgora ilaj. Кеджим. Кедышо. Кеттым атакым иблекут левж Пщынэ схеуну зэзгъэщӏа. Ара пщынэ сакъан. Пщынэм згуэр илаж сэрэп. Зилажы ошӏа. Пщынэр ары. Хэджып о. Лъэп хэджып сыгъа. Мэр удрапакым щынфай. Къосугъэба. Къосугъэба силажьэп. Сэмэгуаща. Сэмэгуащ сэ. Сэмэгуащ. Мыхъудба. Гуаш, гуарицош аликфай. Тыхэ. Шинар за зрафар. Урагъуэтып ди пщынэр ахьэту. Хэт къещӏэрэ? Анди. Анди къещӏыщтэ. Зыкӏыхьхэр сэжъугъэлъэгъугъ. Урэчӏагъ. Уэлыгъуа рэчи зэпыт. Тыкъэчи хьэтэ шъочиеуи. Фотожъо. Шыгагъуэ фыплъу зигъэчирэ. Лажь згорозус. Ари. Къафэ, къафэ. Олъэгъуа? И гъэщӏэгъуэн гуэр Адэ. Тымышӏэрэ щыӏатэ. Аба. Уимэфэшӏу сыхьэкӏэ лъапӏэхэ. Сэ си цӏэ Зухер Тхьэухъо Адыгэ къуаджэ Кфар-Кама и музей зэзифэрэр ары. Непэрэмкӏэ тызтепсэлъыхьтэр Адыгэ макъам ащыхэр ары. Пщынэ, пхъэкӏэкӏ, фэтӏрап, шкӏэпщын джахэр зэдгъэлъэгъутых. Тэфэдэу яшхущтыгъ шъосӏотэн. Шӏэрагъ шъуиӏэба? Цэбгъэщӏэта пщынэ сыкъеуэну. Хьау. Некӏо. Сыкъоупчӏа. Некӏо. Фараза, уи Ара си пӏагъэр сысэпыгэр. Некӏо, шъуеблагъ. Еблагъ. Пщынэу ӏуагъэмрэ пщынэмрэ лъэуж зэплъэгъужьыгъ лъэгъурэ. Мыубэтамэ. Дауэ убэтамэ? Дэ убэтам. Дэщышу сыхэ. Пщыцӏэхэр тӏэтӏэрэ. Тӏэтӏэрэ яры. Адыгэ пщынэм пщыцӏэхэр тэтхэр. Что? Ей нэпэ адыгэ пщынэм ягъэпсэуалъэрэм тэт, ау япэм ягъагъэм тэтыгъэхэм дезхэр щыкӏэу щытыгъ. И макъэр нахь чыянэу, нахь укъигъэугину щытыгъ къызеорэм. Етӏуанэ ӏапэхэр зэпэсыблагъэхэу щытын лъэгъуа. Уеухъумэ, занкӏэу абышъу ихэнэсэ моу къызэреухэтэу апхъыгъэ цӏыкӏум ихэнэсэ къабышъут. Моуги макъэхэр зэблэбдзынэу тэтэп. Зы макъэ закъу иӏэ зыоӏурэ чыжьэкӏэ зэрэ адыгэ пщынэр къэошӏ. Бакӏэм ди бацхэри ары. Адыгэ музыкэу зэдэӏорэм ары оӏощтыгъэ. Мыдрэр нэри пщынэ апасырищ. Мыр ащ къэнэужым къэкӏуагъ. Мыщ уеонэ нахь тӏэкӏу гугъу къиндэпхъут. Ари зэрагъашӏэ. Ащ къэнэужым а пщынэу угъагъэр ары къэкӏуагъ. Мыщ хъурай хэтых. Хъурай мыфэдэ къабз. Апэхэ фэд хъурай. Мыри здэӏутым ӏутэу улъэӏабэ. Укъыщеошъут нахьыбэ къибгъэкӏут музык зэмылӏэужьыгъохэр. Ой макъэ адыгэмэ ян рагъэкӏурэ мыщ макъэхэр зэблэбдзыни еӏолъэгъуа. Мыщ фэдэу рэхъутэп амыбжьы. Мыр адыгэ пщынэп. Пщынэ заом апэ дэдэу къырагъэхьыгъагъэ шкӏэ пщынэр ары. Адыгэмэ мыр ары яӏагъ. Мыщ лъэу шъугу къэкӏырэп. Вайолин. Вайолин. О лъэу къэкӏырэп. Вайкиндымэ къахьу яӏагъэ ищтыщтыгъ, мо ощтыщтыгъ. Мо кӏахьэтытэу пкъы. Хъуа. Ары. Вайкинд хъуа. Кӏо вайолиныр нахь благъ. Айбек. Мыр пхъэкӏэ, пхъэ пӏуакӏэкӏэ къагъэщыри, ягъэгъури, ипщиз пхъэ къыталэжьыри, уанэхэр иӏолъэгъо, уанэхэр зэпэцыожьы. Мары непэ зэпэцыожьэу гитары сыди иӏэрэ икӏыгъ. Къагупшысыгъэ а уахътэм ида. Щтэмыщ шкӏэ пщынэр аӏохэшӏ. Шкӏэжъэри? Шкӏэжъэ тащ пщынэм хыхьагъ. Хьау, шкӏэ чэмы, чэмы псы къыдэбжьа. Адэ. Щым икӏэ. Мыхэр щым икӏэ. Едэӏу, едэӏу. Уау, уау, къутэтай. Оры зыкъотагъэсӏэ. Мыр щым къыгураупкӏи икӏэ. Яжьи, тэдрэзым пылътэ зэфэдизын фай. Мы фэдэ япэм щыӏагъэхэр тӏо, щэри къыкӏахыгъ, зэтэгъэӏэтитӏу моге егъази екъудии, зигъэпытэрэм нахь чануи махъэрэхъу. О тэдрэзэ зэрэбгъэзэтэри пшӏын фэягъ, шапхъэ. Моге тэгукӏэри, моге къеущт. Шкӏэ пщынэ ары. Нэ зыфаӏорэм фэдэ нэхэ зэриӏэр ары, мыщи ары, моу чӏыпӏэу даплъэмэ, пщынэ, джыбгъэ екӏы, жьы екӏы, нэ. Ары шкӏэ пщынэ. Мыр илъэс шъэ иныбжь мыщ ипщынэ. Ары гъэунэхъугъ. Къотагъ. Мыхэр. Ора хэти ешӏыгъэр. Тэмэ. Агу пхъэкӏэкӏ. Сыда пхъэкӏэкӏ раӏо? Пхъэ. Кӏэкӏэ макъэ къыщыкӏырэ ары. Мыр апэ дэдэу зеплъырэм зэрашӏырэр. Пхъэ, зы пхъэ кӏэ иӏэу, яшӏи гъонитӏу иӏэу. Адыгэ пхъэ цӏыкӏумэ кӏэ яӏэжьырэп. Ау хьазырхи, шъорэ ащи, шъорэ ягъэпытэ, чӏыпӏэ иӏэу, рэзэнэу. Япхъабэ ибуни, зэ къэгъэкӏэрэзыгъэу зыбгъэкӏэрэзырэм, лъэшэу къео. Иджы лъэуж пхъэ упси зэтэбыхьэмэ ехъутэпӏа. Апэрэ пхъэр пытэн фай, гъушъэн фай. Етӏуанэ зыупсырэм моутэкӏум къытэгъэӏэтикӏыгъэ цӏыкӏу иӏэу ушӏын фай. Щыдэкӏомэ, муштэу зэтао зэтахьэрэм джыбгъэ кӏэмыуцонэу. Къеӏон фэшӏ. Ора? Ори ухъумэ, ори ухъумэ, зым уеуба, адрэ нахь къыдэбгъэлъагэ. Муштэу, муштэу, къыдэбгъэлъагэу. Егмыщ тэдрэзым цӏыф мин агунтаорэм фэдэу къеӏо. Ар зыфэдэгъор заом щыӏэхэу зэхъум. Заор ухугъэу, дахэ убэнэн фай, загъэпсэфба, адыгэмэ замыгъэпсэфэу рэуихущтыгъ, къафэхъущтыгъ, мыфэдэ гитау. Я пиер къыздаӏорэм пиим ишӏущтыгъ, ишъошъухъущтыгъ. Мыхэр аготаух, чэфых, загъэпсэфырэп. Фачия сӏуайбек. Тыбгъэчагъ зэфэмынэ. Къэгъотыжьыгъ. Мыр къамылапщ. Сыд зыфисӏа къапшӏэта зэгорэм сыхоупкӏыгъэу. Ор къамылгы шӏыгъэба? Ары. Къамылкӏэ шӏыгъэ, къамылкӏэ шӏыгъэ. Уепщы. Ары. Мыр. Ащ тхъеушъутырэп. Орэд сыкъызеуагъ. Орэда. Орэд гъэшӏэгъон горэ. Айбек нахь дахэу теуцу. Сэшӏэжь дыхышӏ нахь сэ. Нет. Сшӏыни. Щтэу лъэкӏыжьы. Исмахьил еугъо. Аруда Том энд Джерри. Баширо тизо. Яужиро тъжда мырары. Фатра, шатра. Мыр. Къайохумэ укъыздзригъэу гитара мырары рыдымэзытырэр, псыкӏагъэрэ ижъагъэкӏэрэ мырары шъоге чэным ишъо тырахыу пӏэкӏышъыпкъэу яшӏыри афызу якъудыеу моге ягъэпыту пхъэ хъураем икӏыӏу дархьари шъо хъумэ угъэфабэмэ шъорэ къудый нахь рэпыты уздаорэм нахь чаны мэхъуи мэхъу. Мыр пчэдыжьым утхьакӏумэ дэжьы къусыгутэми. Ар дишӏэрэ тигъэкӏэ пчэдыжь къэс еуе бзэреуэ. Еуе Сейчас, Ау Айбек фэдэу сфэӏазэп сэ. Айбек ешӏагъ. Орхудин фай. Ударам ди фай. Скипӏуай гары кӏэр пхэджи тӏуаба. Занкӏэр Пхэджы ады. Хэкужъым къеупщтэмэ зэкӏэм ӏохэр тэтху зыхъурэм зэнкӏэтэп пхэджы. Ары? Адыга. Атлет цӏыхэр. Ара. Ди зэман кӏуагъэ. Зы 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 зыгорэу къосмэ. Сычешъу таскони. Щтуагъэ къоцӏу сыхъупак. О. Дэгъу. Сычешъу. Ори чхы. Сышхэни сыче. Пхъэджи пщеги. Ары сыхьакӏэ лӏапӏэхэр. Непэрэ программкӏэ тызтепсэлъыхьэгъэ пщынэ, пхъэкӏэкӏ, пӏэтӏрап адыгэмэ ямэкъамэ ягъэпсэуалъэ ащэхэр ары. Тхьамэм шъугуегъоны мэхъу. Зыкъышъупаплъэ къэкӏорэ программи хэтхъэжь шъопсэу. Япэмрэ непэмрэ.